Ta mustra ku otro siman Konseho di Minister lo tin ku sinta atrobe pa ratifiká e puntonan di preokupashon di Minister di Turismo. Awe pa promé biaha den Parlamento el a repasá su puntonan, spesialmente e asuntu di kriminalidat i a splika su mes mihó kiko ta su enfoke den e diskushon. Ora, señor presidente, mi persona a bai gobernador i mi a papia tambe ku minister presidente despues, señor presidente, tin un realidat ku bo por sera wowo p'e. Nos tin un realidat di un kriminalidat, señor presidente, pa loke ta trata turismo ku ta delikado, señor presidente. Bo no por sera wowo p'e. Pasobra si bo wak kiko tur a sosodé rònt di di nos akinan, señor presidente, ku kada un di nan mester a bai den un all inclusive destination, Jamaica, Barbados, San Domingo, Mexico, un tras di otro, señor presidente. Komo minister di turismo, bo no ta un minister di sales and marketing, señor presidente. Bo no ta un minister di parti flyer manera ku e minister anterior tabata ta, señor presidente. Bo no ta e minister ku ta bai biaha kada biaha pa bai parti pamfleta. Bo ta karga un responsabilidat, señor presidente, pa e pilar ekonómiko dje pais aki ku ta produsí bo 90% di bo entrada, señor presidente. I e 90% no ta generá dor di djis tin un pamflèt, un propaganda efo manera ta wòrdu pretendí, señor presidente. E ta base di un maneho. I ora bo tin e preokupashon, i e preokupashon ta na Aruba so, señor presidente, e preokupashon i e krítika ku ainda t'ei, señor presidente, di mi parti, no ta kontra un persona, señor presidente. E ta kontra di loke e por signifiká bo pa pais si nos no adaptá, si nos no kambia i nos duna e sosten, manera mi a bisa ora mi a sali for di gobernador. Mi a menshoná einan, señor presidente, ku mester duna sosten na e minister di Hustisia pa por mehorá, regulá i perkurá, señor presidente, ku nos ta pone un base ku no ta bai tin dia di mañan un menasa pa e pilar ekonómiko di pais Aruba. Meskos mi a bisa pa minister di Onderwijs, señor presidente. So kada bia mi ta tende nan bisa ku mi a ataká minister di Onderwijs. Absolutamente ku no. Pasobra mi a bisa, señor presidente, ku nos tur komo gobièrnu tin e responsabilidat pa duna sosten na e minister di Edukashon tambe, señor presidente, na momento ku mester fondonan òf mester ayudo den kualkier forma. Pasobra dos kos ta sumamente importante, señor presidente, ku ta e aspekto di seguridat den bo komunidat i mas ku tur ainda ta e futuro di bo yunan, señor presidente, ku nos tur ke ta sigur ku ta haña un bon enseñansa, señor presidente, i ku nos por kumpli ku e maneho. E mandatario a duna di konosé ku si tabata den seno di partido mep ku masha dia nan lo a kore ku e polítiko pasobra e den no ta eksistí demokrasia i diskushonnan sano pa mehorá e vishon òf maneho. El a garantisá ku el a sali for di e krísis polítiko aki kaba.